Da ni'n mynd I weld o yn y cnawd, in the flesh now. Get off. Easy. Rhys, dere fan hyn. Help me out, pal. Help me! Yay! Pamper! Ti'n iawn? Croeso fe hyfryd. Diolch yn fawr. Helo, sweetie. Nice to weld I. First things first. Yeah. Ti ydi tad Boblin Jones. Explain. OK, yeah, fi... Wel, tim tad... Biolegol. Agos Boblin Jones. Ci yw Boblin. Mae tudalen dy fe ar Facebook ei hunan. Os chi moyn dilyn e? I love this. Oes pobl yn dilyn? Os, mae tua 80 o ffrindiau dy fe. Dim un ci arall, rhyfedd. Ond just pobl a ffrindiau fi. Mae gan dy gyd I dudalen Facebook hefyd, oes? Yeah, no, Twitter. I got a Twitter site for my Louis Johnson. Oh, right, OK. Faint o bobl sy'n dilyn Louis? 450. Wow. Byddai ddim yn gweithio Bobs. Bydd Bobs yn gen fi genis iawn yn jealous os bydd... Where they could maybe meet and have a little social community or something. It's fantastic. Iawn. Ti ydi Kai Rossiter and Publicum. Rhaid gofyn bod ti ddim yn gwybod, in case you didn't know. You are, just in case you forgot. Dim ar hyn o bryd. Oed ti'n hoffi actio yn Publicum? Ie, mae gweithio opera sebon yn cymryd drostoch bywyd chi. Gen waith caled. Ydy, mae fe. Oriau hir, Oriau long hir, hours. dysgu lot o sgript gwahanol, bob nos, cyrraedd adre, dysgu llenellau ar gyfer y diwrnod canlynol. Fas ti'n hoffi actio mwy yn Saesneg? Ie, bydden ni'n... Cymraeg yw'n iaith gyntaf I, ond bydden ni'n hoffi gweithio fwy yn Saesneg, agos mae fwy o genilleidfa, fwy o bobl yn gweld chi'n perfformio. Nes i'r Indian Doctor yn ddiweddar, a hwnna'n mynd mas ar networks sy'n gred o ran profile a exposure I fi fel actor, a gweithio gyda pobl enwog. So, oedd hwnna'n gred, a bethach fel Torchwood fi wedi wneud. So, byddwn ni'n mwynhau gweithio fwy, ond fi'n hapus iawn yn gweithio yn y Gymraeg, agos yn iaith gyntaf I. Ti ydi llais rygbi yn Stadiwm y Millennium? Ie, o'n i'n gweithio i'r BBC yn neud cwbl o drosleisio, o'n i'n gweithio rygbi gyda nhw. A Enllodd Cymru y Gamp Lawn yn 2005, a gaethon nhw barti yna, lle o'n nhw'n cael y troffi y byddach am y dydd. So nes I weithio ar hwnna, a fi wedi bod yn ers ni yn neud y gamer ymwladol, yn gweithio gyda Iestyn Gaelic, sy'n hefyd yn neud e. A wedyn mae'r undeb wedi dechrau sianel dyledu I hun, WIU TV. So fi'n gweithio fwy iddyn nhw ar dyrnod ryngwladol nawr, so yn cyflwyno. O dim lot o beth fi I chwarae dros Gymru, ond mae bod mor agos i'r tîm cenedlaethol a yn rhan o ddwrnod sy'n bwysig i'r genedl yn gret, yn brofiad ffantastig. Beth ydy dy dric party di? Fi'n gallu gwneud yn ligad I sgwico a yn glisti I sgwico. Dwi ddim yn sgwico. Mae'n anodd I berfformio pa mae'r pwysau yma. Ydy, ti'n iawn. Beth am y glist? Y glist, oedd e yn bore yma. Waw. O, oedd hwnna'n un da. Ond y llygiad fi ddim yn... Na, dim heddi. Beth ydy dy hoff fisged di? O ie, dim problem yna. Custard cream. Custard cream, well, here we go. Is that enough for you? Ti eisiau custard cream? Wrth gwrs. Dim problem. Good biscuit. It's a good biscuit. Common as mac. Fisged da. Bisged da. Reit te. Tra ydych chi'n gorffen eich bisgedi, boys? Siarad. Wyt ti eisiau trio yn cwiz Gwenyn Geirfa ni? Os dewis dy fi, Nag oes. Fi'n gallu gweud na? Na. O, oce. Reit, lle mae'r cwiz? Oce, ti'n barod? 3, 2, 1, goni off. Championship. Pencampwriaeth. Announcer. Sylwybydd. Winger. Asgellwr. Rugby stand. Steddle rygbi. Run. Rhedeg. Grass. Gwair. Line. Llinell. Try. Cais. Soap opera. Opera sebon. Valley. Cwm. Appear. Ymddangos. Time. Amser. Amser ar ben. O, da iawn. Hei. Da iawn. Da iawn, ddrwg. buddy. OK. Weld? Dere fan hyn. Come here. Mae'n edrych yn hapus. Ti ddim yn hapus I ti? O, no. O, na. Joioi Dim yn swydd. joio. Sa'n gwybod O pam. beiliad. All right, OK. Da iawn, Rhys. OK, be ges I?
11. Fel Hywel, Lisa, Julian a Geraint. Da iawn. Ti yn y clwb. Diolch yn fawr. Ei, diolch am ddod. Ie, diolch yn fawr Rili mwynhau. iawn i Rili ti. mwynhau. Ardderchog. Diolch yn fawr. Diolch ti. Reit te. Ei, beth sy'n nesa? Wyn. Wyn. Ble mae Wyn? Yn rhoi esiampl i ni o'n idiom ni ar wythnos yma. fi'n Reit, caru felly idiom. bob wythnos, dyn ni'n cael idiom ar wythnos. Ocê. Sef, tynnu coes. Beth ydi coes, ti'n gwybod? Leg? Tynnu coes? Pulling your leg. Yeah. Wyn is very good at pulling legs. Wyn, siwmai.